Azul fell-awen, merḥba yes-wen, a tadwilt-iw d tadwilt n Sisi. Ass-agi wwiɣ-awen tamacahut. Uqbel ad teslem i tmacahut-agi, atmaten-iw tisetmatin-iw i yi-ttabaɛen, ur ɣ-ttaǧǧat ara s les abonnés, ur ɣ-ttaǧǧat ara s upartaji, ur neɛtab leqdic n tmucuha-agi, ttmenniɣ ad ɣ-tefkem afud s les j'aime. Amacahu, taḍemcahu, ad tt-isɣeṣf Rebbi amzun d asaru. Ḥekkun-aɣ zik-nni, di tallit n zik, kulci yettmeslay. Ḥkan-aneɣ ɣef yiwet n temɣart tesɛa sin icmax. Yiwen ucmux yeṣḥa, ma d yiwen ucmux iɣusa, iwet deg-s iɣisi. Ihi, tamɣart-agi, mi d tameddit, ad terr icmax ɣef uɛekkaz tesrusu ɣef tuyat-is, yiwen ucmux sya, wayeḍ sya, ad tefk abrid, ad tger abrid iḍarren-is ar tala. Tala i d-iṣebḥen, qqaren-as tala n Tulmut, berra n taddart, tebɛed ciṭuḥ ɣef uxxam. Ihi, ad truḥ, mi tent-id-teččur, yiwen ucmux ad d-yas yeččur, yiwen ucmux ad ilḥu ad iṭeggir aman, ad ilḥu ad iṭeggir aman, isuṣa-d kan azgen neɣ ciṭuḥ. Akken, akken, ass-nni, yenṭeq ucmux-nni, yenna-as-d: "Yemma tamɣart, wellah setḥaɣ s yiman-iw." Tenna-yas: "Ayen?" Yenna-yas: "Setḥaɣ s yiman-iw, leɛmer-iw ur ttjeḥqeɣ yeččur, zgiɣ ssneɣ azal deg ubrid." Tenna-yas: "Ur teẓriḍ ara." Tenna-yas: "Twalaḍ akk ccbaḥa-agi deg ubrid deg ansi d-iɛedda, ijeǧǧigen, imɣan izegzawen." Tenna-yas: "Xas ur ttsetḥi ara s yiman-ik." Tenna-yas: "Imɣan-agi akk d-imɣin akk, ijeǧǧigen-agi akk icebḥen akk." Tenna-yas: "D keččini, lukan mačči d kečč i iɣusan teṭṭeggireḍ aman s tmeqwa-agi-inek, iswi-yas d-mɣin akk, iswi-yas icbeḥ akk idis-agi." Tagi d taqsiṭ i wen-d-wwiɣ ass-a. Ttmenniɣ ad ken-id-teɛǧeb. Tanemmirt widak tidak d-iddan yid-i armi d tura. Ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi.